Lupa Manga hairiba kugi apipa lamacha haitare maruiba yanglen sarudi kugi imung amada mama mane mapa mane masa mane loinana magi mabuk mane leminaba haibadi ni mari haibetare kugi bukhrabi magi sanpa mama pi maga magi musum pi maga adugma leminaba ni tagi masanu pasi khara tonanba tabai ngang suningdaba ahoba saningba mai to yam pamba duar musana da mai yu mathakna amana singa yamda leito leiganba mun kya khandaba isatni khoi karigumba kana yu thawraga handelaga muga openai badum toba ni duar sanaga handelaga seng du mango kopagi tudum sauna ko na budum toba matang ni matungina ne punsi si awan na yang nabunina magi UPC mare layeng na bagi matang da kana rapakana sel sin leitre manasu sel du talen kallaga su ayamana sina thokiba le thokiba indu thuina kana phangdaba sel si tungchen mangam hoda buduga mangam hoda budan maru mera narapakana layeng na bagi sel leitre upai leite bagi lego thidana layeng na su yam ka henjan sokchalo matamda layeng badagi uriba UPC adu thina leigidre si matang sida laibadi leigidri basi maru maram si karigumada sel si leiramaga mama si madam chana layeng di urumata agadi hingani haibasi masi saigi piklibi masan bisigi yam sil thazza maramaduna manga magi mama leigidri matung sida adu agadi ai su sel laibasi hingbada sangi kuding makta sel laibasi sangmani maram maraga ikoi sel si karam haina tangani ai angang mari pi semai tahu sum lapas ini maram maraga misagi mabuk sisu noma kang dana masangam maktaba narakpadagi ma apana ta senga naru matam siga mabuka mapaga sina jadi karam hain tawni koi ana haiba kan doctor kawul layeng ni doctor kawul layeng ni ana bas sukcela matam chana pogre ga diya roi hospital da kai pakat matam da yamdrabada koi lupa lising amani to gasu pai da biya roi adura ga di na bas ya dum kan mengani yam thuna pakana to ho hairiba wai sasi ining kibiki maruiba maramdi ekoina apangba khara ekoi pung penanaba thawai penana chathokdana khodokdana ram tawdana kon tawse masigi phatta ore koi sales matang sadana maram sadana koi sina to phatte aiba paujel dum piba gulina sales tungchen mutamgada bani ngasigi angang sing loinana mama pau sing su magi masa sing sida ekoi yamala nai we buapam wina lobudi ai adu koi kana dien khanbe yaba otsinda koi selsi arimada sinatu onba yamna asa thakta khangde amada khangde chadra su ya yin khanba pot daga tawda su ya yin khanba thabak singda hena sem thada bana sing sai masi tawgi mauta kanagumba ari basing to budi ay adu madu tawgi mahuta koin hai basel singdu tungsin na thamagadi kariguma kanda masagi hoina su natagi mamangi wera su wi ay panjaw thulko matamda madu lokthoga sinawda hena nungai gani koi khudong thibada ngamne gani haibagi koi karamaina sing tunin mutamgada ge budo madugi pandamduda maruwena haibul wari masase masi semjiki bani